بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Alhamdulillah, sawbat sin ayat nakawa' natu' sa Suratun Nisa, limabay simana. Sawbat sin ayat, بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Malaingkan na isab, ba'gu natu' explainun ini na ayat, kumawa' na isab kitaniyu sa hambuuk addat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In last nakawa' natu', akhlaq, pangaddatan sin Nabi natu' Muhammad, at-tawadu'. Hati niya, di' niya itaas in sarili niya. Istiri magpakaumbaba in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bihaun na isab, addat sin Nabi Muhammad al-wafa. In meaning sin wafa, apabila in Nabi Muhammad kamakajianji, magkarukaan siya, umikari niya matuman in jianji niya. Apabila in Nabi Muhammad magjianji, sibu' ra in kajianjian niya in Muslim iban kapir, na lawagan niya tuud sa pamalabay, makatunay niya in jianji yaun. Hambuuk yadtu addat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pasal in pagtuman sa jianji, al-wafa, in tawag duun wafa, na karamatul insan, dignity sin manusiya' ha babaw sin dunya. Hati niya tumaas in pagkatau sin manusiya', apabila in bichara niya, in jianji niya, tumanun niya. وسعادة في الآخرة. Parasahan sa adlaw kiyamat in manusiya', tumanun niya in jianji niya ha manusiya'. Malaingkan, in dakula' jianji sin kada isa kātu'niyu, jianji natu' pa Allah. Amuna ini in dakula' jianji. Pasal ba'gu kitaniyu ini para di ha babaw sin dunya, nakapagjianji kitaniyu pa Allah, sa' apabila dumatung kitaniyu di ha babaw sin dunya, na in agarun natu', aturan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jianji yan. Duun pa kitaniyu sa alamuz zar, in alamuz zar ini, way pa baran. Way pa baran natu'. Hati niya biya' kitaniyu tapung amu ini biya' kuwan niya buhangin. Ya. Iyasubu sin Allah in katan-katan. Hisiyu in sumbahun niyu apabila dumatung kamu ha dunya. Hisiyu in kilahun niyu, tagdapu sa dunya iban tagdapu sa akhirat. Tagdapu kaniyu. In katan-katan simambung, قالوا بلى. Ikaw, ya Allah, in sumbahun namu' iban agarun namu' in arrangement niya. Ya. Bali, in yan na jianji, dakula' jianji, agreement, nakaregister sa Suratul A'raf. Kabakan natu' sa Suratul A'raf, sa in ayat niya 172. Ha laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Janji' pa Allah. Sin kada isa kātu'niyu usug iban babai. In apabila yari na kitaniyu ha babaw sin dunya, pag'ubus natu' mabalig, magad kitaniyu sa aturan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Idiyan jiyanji mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bali kada isa kātu'niyu, i-check niya in baran niya. Natuman niya in jiyanji atawa wala'. Apabila wala' niya natuman, na ayaw na ka tumagad sa magparasahan kaw sa dunya. Wayruun, way kabakan mu parasahan sa dunya. Ha? Iban way kabakan mu parasahan sa adlaw qiyamah. Pasal mismu Allah Subhanahu wa Ta'ala in namayta', duun na isab sa Surat Baqarah number 40, sa laung sin Allah, وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم. Ha? Hinanga niyu laung sin Allah in agreement natu'. Unu yadtu, magkaagad kamu sa aturan ku. أوف بعهدكم. Itunay ku da isab laung sin Allah in janji' ku kaniyu. Unu in janji' sin Allah kātu'niyu? Apabila kitaniyu matay na, na suruga'. Allahu Akbar. Yan na manga ayat na matarang. أوف بعهدكم. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم. Ituman niyu laung sin Allah in janji' niyu kāku'. Ka ituman ku da isab laung sin Allah in janji' ku kaniyu. In meaning sin janji', janji' sin tau pa Allah, magad sa aturan sin Allah. In janji' na isab sin Allah kātu'niyu, apabila kitaniyu magad, na suruga', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' da isab manga ayat, فاذكروني أذكركم. Tumtuma niyu aku laung sin Allah, ka tumtumun ta kamu. Allahu Akbar. Biya' yadtu lang hikaluhay niya laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, bali. In janji' umbul sa turi ha babaw sin dunya, kailangan ituman, itunay sin kada isa kātu'niyu ka supaya di' mapamungkhiyanat. Di' kapangandulan, na janji' natu' antara natu' pa Allah. Sumumba kaniya, magad sa aturan niya. Kaya, malaingkan, in yan na janji' na, awn yadtu kalupahan. Biya' da isab kiyalupa ni Adam sa janji' niya pa Allah. Kaya, pasal hambuuk sikritu, apabila in yan na janji' mu pa Allah, kari mu tumanun, wayruun tagaran mu alay pa marayaw. Wala'. Kita' niyu si Adam, si Adam, way niya natuman in janji' niya pa Allah. Ka laung sin Allah, ayaw ka sumuka sa kahuy yan na. Na laung sin Adam, huun ya Allah, agreement. Na, way niya kiyatindugan in amu ini janji' niya pa Allah. Na laung sin Allah, labas, ikaw ri. Ha parasahan ini hula'. Duun na isab na istinbat sin manga ulama, apabila in manusiya' kadi' niya itunay in janji' niya pa Allah, wayruun life niya marayaw di ha dunya, wala'. Maskin unu in taud sin sin niya, maskin unu in taud lingkat sin bay niya, wayruun life niya marayaw, wayruun, wala'. Wayruun solution, madawhat mu in life marayaw. Itunay mu in janji' mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magad kaw sa aturan niya. In inibawal niya, di' mu hinangun. In pardakan niya, hinangun niya. Dihilan kaniya life marayaw. Kaya, tumtuma niyu. Bali, in kiyapamining natu' sa life marayaw di ha dunya, na bukun pasal sin mataud sin, di'. Atawa malingkat bay, di'. Atawa mataud kotse, di'. Atawa degree manga anak niya, di'. Bukun yadtu life marayaw, di'. In life marayaw ha dunya, kiyabatukan mu in agama mabuntul. Amu in life marayaw di ha dunya. Kiyabatukan mu in pagsambahayang, miyagad sa aturan sin Allah. Kiyabatukan mu in pag-agama, miyagad sa aturan, life marayaw, in life marayaw. Amuna yan in life marayaw di ha babaw sin dunya. Allahu Akbar. Ya. Bukun in life, mataud sin, malingkat bay, degree pamilya, bukun in life marayaw, di'. Ya, pasal in katan-katan yaun, mayta' wala' inilamud sin Allah sa life marayaw. Pasal awn tubtuban niya. Kunsum kunisa, wala', ibin mu. Malawa kaw. Bukun life marayaw yaun. In life marayaw, forever. Allahu Akbar. Forever parasahan. Na wayruun dugaing solution, ma-forever, In life mu masannyang marayaw, ya sa tabiya' na makaagad kaw sa agama karidaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dihilan ka diyari ha dunya, life pa marayaw, sa adlaw kiyama, life pa marayaw. Okay, ha? Yan na. Bali. Unu in manga parsababan a di' makatunay sin manusiya' in janji niya? Kasi subay ingatun natu', hawnu magsabab in janji mu yan, di' mu makatuman. Sawpama, aturun natu' in bayta' sin Allah kani Adam, ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي فلم نجد له عزما. Allahu Akbar. Nagjiyanji kami, laung niya, laung sin Allah kani Adam, sa di' siya sumūg sa kahuy. Malaingkan laung sin Allah, kiyalupahan niya, way niya kiyatindugan. فنسي ولم نجد له عزما. Kiyalupahan niya, iban way niya kiyatindugan. Allahu Akbar. Ha? Bali, in istinbat sin manga ulama, in duwa parkala', in di' mu mahinang in janji mu. Ika number one, apabila malamma, bukun makusug in pag-remind, pag-amu ini akal mu, pagtumtum mu. Hati niya, awn itu makalupa kaw, hati niya, bukun kaw daran makatumtum. Ha, hangkan na yadtu, kailangan tu sa kitaniyu manga bangsa Islam, aw manga biya' ini, pasal patumtum sa janji. Na ikaw na biya' ini, na, adat sin manusiya' makalupa. Kalupahan mu, Allahu Akbar. Ha? Di' ba? Awn mayta' kātu'niyu, awn ikaw magpatumtum kātu'niyu. Ala, awn janji ku kahapun, mayta' duwa ku nakakadtu. Kiyalupahan mu. Ha? Pasal, wayruun na patumtum. Na ikaw awn magpatumtum, tumtum in janji mu, ha? Hapit na dumatung. Ha? Yadtu in number one. Kailangan awn magpa-remind supaya mu makatumtuman in janji. Ika number two, parsababan a di' mu makatunay in janji mu. Apabila malamma in tindug mu. Malamma in tindug mu sa agama Islam, hati niya weak. Meaning niya, kulang in panghati mu sa agama. Allahu Akbar. Ugaid ikaw makusug in panghati mu sa agama, makusug in tindug mu sa agama, di' mu kalupahan. Di' mu kalupahan in janji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In short kata sample, practical, aturan niyu in katan di' magsambahayang. Di' magdungug sa lecture. Di' magdungug sa lecture. Allahu Akbar. Maskin bismillah di' niya kaingatan. Di' manga Muslim. Ika number two, sabab a di' niya pagsambahayang. Kulang in pangandul niya sa agama. Way ra sa laung niya makawa duun sa masigit yan. Hati niya, kulang in pangandul niya sa agama. Di' ra sa laung niya kabakan nila pa marayaw duun sa masigit, ha. Pasal laung niya di' ka makabak duun sa bugas. Marayaw pa laung niya magtricycle ka makabik kita sa pila kilo. Sumud ka sa masigit, pagguwa' sa masigit, tunga' kilo wala'. Allahu Akbar. Hati niya, in nakarihil duun, malamma in pangandul niya ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali tabiya' ra kumana. Kugdanan katan in manga tau bihaun, kugdanan. Pati maniyu-tiyu di' kugdanan. In majority bihaun sin manga manusiya' labi ra sa bangsa Moro, malamma in pangandul nila ha agama. Nagsambahayang, Allahu Akbar. Malaingkan, aturun mu, malamma in pangandul nila ha agama. Langa pa in manga nagbulung. Ya. Malamma. Unu in sample niya? Dihilan ta kamu sample. Tabiya' ra kumana. Majority in lawm sin masjid ini kugdanan, sambil paguwa'. Mayta' yadtu na pamung ku in malamma in pangandul mu sa agama mu. Pagki mursid. Atura niyu. Atura ku na in pamilya mu yan, hawnu mu diyaak mag-iskul. Mayta' yadtu katan-katan bangsa Moro, in kamatauran sin anak niya, duun pag-iskul sa Inglis. Walay madrasa, wala'. Wayruun laung niya mausaha mu duun sa madrasa. Di' ka laung niya mabuhi duun. Di' ka laung niya makahinang. Di' ka laung niya makasin. Wala', dihilan lang. Marayaw pa laung niya duun sa English. Pasal laung niya, maka-degree. Dakula' in sweldo. Allahu Akbar, ha? Awn kotse, awn bay. Unu in nakahinang, nakadihil niya duun? Malamma in pangandul mu sa agama mu. Apabila malamma in pangandul mu sa agama mu, biya' da isab, ini bayta' mu in Allah, di' ka kapangandulan. Biya' tuud isab, way ka hadja nagbichara malaingkan ha action mu, biya' tuud action mu. Kulang in pangandul mu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' yadtu? Wala' mu hinihinang priority mu in panuntut sa ilmu' niya, ilmu' sin Allah Subhanahu. Tabiya'. Ha lawm masjid ini, ha guwa' masjid. I-check niyu sarili niyu. I-check niyu sarili niyu. Hawnu katan in manga anak niyu nag-school, naka-degree, hawnu? Hawnu, mayta' question. Kami magsambung. Laung niya in anak ku, laung niya abogado, engineer, doktor. In nakarihil niya yan, kulang in pangandul mu sa agama mu. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Mayta' malung ustad mapag-school kita sa madrasa. In resulta sin madrasa yan, magkopya, kawaun laung niya, paduaun, dua, iban pasumpayun. Na, mababa' tuud in pangatud mu sa agama mu. Na lamud, tumtuma niyu, amu in ka-critical niya. Apabila mababa' in pangatud mu sa agama mu, lamud sa makabatal sa ka-Islam. Allahu Akbar. Nabatal in ka-Islam mu. Wayruun pus in pagsambahayang mu. Pasal in pangatud mu sa agama sin Allah, way pus. Way pus. Allahu Akbar. Ha? Dungugun mu in Qur'an. إن الدين عند الله الإسلام. Amu ini agama ku laung sin Allah, agama Islam, ha? Ubus, biya' kaw mamung, mag-action. Ya Allah, way pus in agama mu yan. Di' kita, di' laung niya dumayaw in parasahan ta sa dunya, di' kita makasweldo, di' kita makahinang, di' dumayaw in lahi ta dunya, di'. Wayruun pus in agama. Biya' da isab biya' yadtu bichara mu. Allahu Akbar. Way hadja naglapal in simud mu, malaingkan naglapal in action mu. Na apabila, balikan ku, apabila malamma in pangatud mu sa agama mu. Allahu Akbar. Ha? Di' mu hinangun priority agama mu, nabatal in ka-Islam mu. Nabatal. In tawag duun, al-i'rad anil Islam. In meaning niya, biyabagan mu in agama Islam. Allahu Akbar. Way mu hinang priority. In hukuman niya, apabila pasimpitun natu', pasakitun natu', nabatal in ka-Islam mu, maski nagsambahayang pa kaw. Mabanu sa manusiya' nabatal in ka-Islam niya. Allahu Akbar. Ha? Na tuwan. Supaya makabalik. Hati niya biya' pagdagan, supaya makabalik in dagan sin life mu. Iga in pangatud mu sa agama mu way pus. Iga. Allahu Akbar. Ha? Iga in pangatud mu sa agama mu way pus. Allahu Akbar. Hinangun mu priority mu sa akal mu. Allahu Akbar. Di' aku mabuhi ha dunya sa marayaw, di' aku makapag-agama. Allahu Akbar. Di' ku makawi kahanda' ku bukun agama. Na, apabila biya' yadtu, nakabalik in dagan sin life mu sa dunya, kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaun kaymu in katantan, tawpik sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, ini patumtum hadja, patumtum pasal mataud. Allahu Akbar. Maguindanao, Tausug, mura mataud. Mataud. Allahu Akbar. Ya. Na, amuna ini kahitabu katu'niyu. Ha? Na di' natu' kananaman na kita' niyu biya' unu ini, ini dihil sin Allah biya' unu problema. Kita' niyu sa Maguindanao. Nalunod. Nalunod. Allahu Akbar. Nalunod. Allahu Akbar. Yan in pangatud ta Muslim. Malaingkan in majority duun na manga Muslim, bukun nila priority in agama. Malamma in pangatud nila sa agama. Di' laung niya pwede mahinang kapitan, di' pwede mahinang kunsal, in ustadz. Subay laung niya naka-degree siya, malamma in pangatud mu sa agama mu. Allahu Akbar. Pasal in shortcut, in panghati nila sa agama, amura kuman in paida niya, magsumbay, iban magduwaa sa ung kamanyang. May kawa kapu sa kamanyang, may siyu, tawagan niyu si Ustad, paruaun. Nakita' na mami Ustad niya tuli bagbag, ka nagduwaa na. Pataurun niya, palugayun niya, ka supaya awn makapansak sa bulsa niya, subli, zakat. Allahu Akbar. Ha? Amuna ini in situation nagkahitabo katu'taniyu. Mababa' in martabat sin Islam sa pangatayan mu. Bukun numur satu. Allahu Akbar. Ha? Na, amu ini makabuga', makabatal sa ka-Islam, apabila di' mu i-priority in agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' yadtu? Kaniya katan in baran mu yan. Kaniya in simud mu, kaniya in utuk mu, kaniya in mata mu, kaniya in taynga mu, kaniya in dugu' mu, kaniya in nyawa mu. Ubus, magbayta' siya sa, number one in agama ku, ah. Laung mu, di', ya Allah, di', di', number five lang. Allah. Bukun in Allah nag-ingan sa sabur. In meaning sin sabur ini, sobra in kasabar. Amu in laung siya pangan sin Allah, sabur. In meaning sin sabur ini, dimagpak in kasabar. Dimagpak. Mahasabar in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paanakun, way gihapun, masabar. Allahu Akbar. Mababa' in pangatud sa agama niya, relax. Allahu Akbar. أمهلهم رويدا. Kaina in laung sin Muhammad, mayta' di' papatayun in manga tau ini. Mababa' in pangatud niya sa agama. Laung sin Allah, أمهلهم. Relax ka lang, Muhammad. Allahu Akbar. Dihilan ku pa sila sin chance. Basi makapikil magtawbat. Allahu Akbar. Kaya, amu ini meaning sin sabur. Amu niya. Na, di' na. Apabila magparatung in Allah sa manga biyaan, manga tubig yan, maski in tilu Mindanao, ah. Maski in Zamboanga yadtu, piyalan nalunud da isab. Allahu Akbar. Di sa Mindanao ini na masuk na 70 in miyatay. In kamatuuran bata', way nakabati. Wala' sa pikilan nila in sumūd in tubig natutug. Na in manga kabayan nila, iyabutan sin tubig, nara in bata' natutug. So, masuk 70 na bihaun in miyatay. Iruan natu' hadja sila sa maskin. Amu ini mababa' in pangatud nila sa agama. Na insya Allah na pasal in Allah maluwag in ulung niya, ha ipun niya, na duun natu' sila iduwaa, sa ya Allah kaulungi sila. Maskin kulang pa in amu ini agama nila, ya Allah, kaulungi sila. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabangi sila, ilintas mu sila sa biyaan manga bala' at tubig. Kay in tubig yaun, mahunit. Mahunit ka amuna yan in sundalu sin Allah, first a giyamit niya ha dunya, tubig. First. Katan manga makhluk sin Allah sundalu niya, malaingkan in first a giyamit niya, tubig. Si Nuh. Allahu Akbar. Si Nuh. Allahu Akbar. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Ya Allah, pataya na in katan tau dunya. Pasal di' na magkahagad. 950 years nagda'wa aku. Maskin asawa ku way nagkahagad, manga anak ku. Na, na-high blood si Nuh, nagduwaa. Ya Allah, pataya na katan. Pasal tiyap-tiyap manga anak, karungagan na isab in dupang. Duwaa ni Nuh. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Umi kapasaran mu sila Allah, ya manga anak, manga anak. Dupang, dupang, dupang. Way magtau di dupang. Pareho pa laung sin Nuh, ubusan na. Na laung sin Allah, approve. Allahu Akbar. I-approve sin Allah. Iyukaban niya hadja langit sa asibi. Iyukaban niya lupa sa asibi. Allahu Akbar. Pila bulan nagtu in tubig, nahipu in dunya. Allahu Akbar. First a sundalu sin Allah, a giyamit niya. First, ha babaw sin dunya, tubig. Hangkan na makabuga'. Ha? Ha manga biya' na parkala' makabuga'. Allahu Akbar. Ha? Ha? Ikamaruwa giyamit niya sundalu niya hangin. Hangin adala batu. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, patut mabuga' kitaniyu, sumujud kitaniyu. I-priority natu' in kabayaan niya, mayta'? Hangkan sa saat lang siya dumugal, maubus kitaniyu. إذا أراد شيئا أن يقول له كن, miyatay katan. Allahu Akbar. Amu hadja, Na in Allah, na nagingan sa Latif, Latif, Gafur. Imin si Latif ini, bukun saruun-duun siya mag-punish, di'. Di', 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 di'. Amu laung niya, وهو اللطيف الخبير. In Latif ini, maski nagpangkat pa dusa mu, bukun duun saruun-duun, puhingaun kaw sin Allah, di'. Di', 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 dihilan pa kaw sin Allah sa pila bulan, pila tahun, masi laung sin Allah makapikil pa ipun ku yaun, kalasahan ku tuud, amu hadja na dupang. Allahu Akbar. Ha, yan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, na yadtu in adat sin Nabi Muhammad, kailangan amu ini manga janji, ituman niya. Awn hambuuk suysuy ku kaniyu, ay Nabi Muhammad, amu ini timpu sin pagbakwit nila ha Madina, dayn sa Makkah pa Madina, awn nasagkaw hambuuk sahabat niya. Sagkaw. Pasal di' kabayaan sin tau Makkah in mīg in manga Muslim duun sa Makkah. Ka in huna-huna nila, basi kumawa' lang sa power, balikan da sila. Ha, close in daan, o manga pulis. Na awn limabay hambuuk sahabat nasagkaw. Astaga. Binilanggu' nila. Laung sin sahaba ini, "Paguwaa niyu na aku sa bilangguan. Ka in janji ku kaniyu, di' aku lumamud mamunu kaniyu. Apabila in Nabi Muhammad ka magbalik-balik kaniyu ka mamunu, di' aku lumamud." Laung sin manga mushrik, "Usapan lalaki, ali usapan lalaki." Pinapirma. Laung niya, "Oh, kuwan na ka." Pagdatung niya pa Madina, ini suysuy niya pa Nabi Muhammad, in usapan. Hati niya, "Ya Rasulullah, piyaguwa' aku nila sa in agreement, apabila magbunuun sila, di' aku lumamud. Apabila mag-declare ka sa bunuun sila, di' aku lumamud." Na laung sin Nabi Muhammad, "Marayaw, marayaw di', marayaw laung niya agreement." Allahu Akbar. Marayaw, nalintas, nalintas mu in sarili mu. Allahu Akbar. Bali hambuuk adlaw, dimiklir in Nabi Muhammad sa bunu'. Laung sin Nabi Muhammad, "Matak kitaniyu bihaun mamunu' sa manga mushrik." Na nagbagyu na in mushrik ya, amu ini Muslim yaun, nakajanji. Limamud na sa sap. Laung sin Nabi Muhammad, "Di' ba ikaw in nagjanji kanila sa di' ka lumamud?" Laung niya, "Huun." Laung niya, "Alis. Alis kaw," laung niya. "Ka di' pwede," laung niya, "in Muslim di' niya tumanun in janji niya." Allah. "Alis! Ayaw ka lumamud," laung niya, "magsap." Allahu Akbar. Nabi Muhammad. Uri hadja katu'taniyu yadtu manga commander. Wayruun niya tu push, janji. Allahu Akbar. Janji. Agreement. Ubus walay push. In Nabi Muhammad laung niya ha sahabat niya, "Mabaya' tuud lumamud magbunu'." Laung niya, "Shh. Di' ba ikaw in nakajanji sa di' kaw lumamud mamunu' kanila?" Laung niya, "Huun, ya Rasul." Laung niya, "Alis. Balik ka sa bay. Ayaw kamu makan. Ituma mu, itunay mu in janji." Yan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in amu ini kaayad niya ha janji. Na manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in yan na kailangan na itunay natu', malaingkan in namung in Nabi Muhammad, in first time maig di ha dunya, yan. Mataud na di' magtuman sa janji niya. First maig. Sumunud laung niya last, maig sa agama. In first maig sa agama, amanat, amu ini janji yan, katunay mu wafa. In last maig, sambahayang. Sambahayang. Allahu Akbar. In last maig sa agama Islam, sambahayang. In first maig, amanat. Amanat. Ikatu, awn 1000, awn duwa kabakan mu, awn amanat niya. Kita' niyu bihaun na. Kita' niyu bihaun, aturan niyu ba? Pamagjamaan natu'. Mapilang di', tabiya' da kuman in kaya mu amanatan. Ha? Mapilang. Ha. So, upama, 1000, jamaah. Na upama, ikaw asubuhun. Kaya mu siya amanatan. May isip-isip mu na. Allahu Akbar. Ha, pi'un mu lang. Kaya, parkala', na, in lasa maig sa agama, sambahayang. Sambahayang. Na bihaun bain, way pa naig in sambahayang atawa naig na? Ha? Sambahayang. Pasal, medyo-medyo tagilid na bihaun na. Pasal, mataud na nagsasambahayang, anat kaun tuud in sambahayang niya. Timitindug sin mu pa masigit, Allahu Akbar. Upakarungug ka laung sin Allah, not counted in sambahayang mu. Mayta' yadtu? Laung niya in kiyaun mu haram. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Pasal laung niya di' ka kapangandulan, putingan kaw. Allahu Akbar, ha? Hangkan na laung sin Allah ha Qur'an, Surat Maryam, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Dumatung laung sin Allah ha ulihan sin Nabi Muhammad, in manga tau makahipu' sa masjid. Malaingkan laung sin Allah, total, wayruun sambahayang nila. Hipuy masjid. Malaingkan laung sin Allah, in grammar ku kanila, أضاعوا. Way sambahayang nila. Nagsasambahayang, malaingkan laung sin Allah, way sambahayang. Mayta' yadtu tuwan? Pag'ubus magsambahayang, kimaun siya haram. Pag'ubus magsambahayang, nagmarites. Wala' nahinang in sambahayang magpabuntul sa adat niya, iban hinang niya. Wala'. Allahu Akbar. Duun na siya nagpabuntul ha lawm masjid. Ha guwa' sin masjid bingkuk. Allahu Akbar. Ha? Tabiya', apabila ikaw nagsambahayang, i-check mu. Apabila duun na siya sa masjid pabuntul, paglubak pa guwa' sin masjid, bingkuk, mayta' bingkuk? Bingkuk in asawa, bingkuk in anak, in income niya bingkuk. Na, unu in put sin sambahayang? Wayruun put sin sambahayang, wala'. Allahu Akbar. Na tabiya' ra kuman na. Awn kabakan mu biya' yan. Oh, lima waktu tuud. In usaha niya haram. Lima waktu. Siya pa in muna maglinya duun sa, unu ba yan? Pagsandaan yaun. Allahu Akbar. Bang pakita' ku bagu-bagu yan, di' ku na sabutun na, okay, kakilahan ku. Nakawa' sin picture. Naglinya sa lutu'. Maglima waktu. Naka-picture, naglinya sa lutu', nagpelap. Allahu Akbar. Na unu in put sin sambahayang? Allahu Akbar. Pasal naibug, maray sa amu ini announcement sin gubirnu yadtu, pilanggatus yadtu kimugdan. Allahu Akbar. Ha? Unu in sambahayang duun? Yadtu in sambahayang, wala'. Wayruun sambahayang, wala'. Kaya, pasal in sambahayang, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Apabila in sambahayang yan ka, tunay nagsambahayang kaw, tunay tiyabuk sin Allah, di' mu mahinang in katan-katan amu ini maasiyat pa Allah di'. Laung niya kapag ikaw nagsambahayang aku, Allahu Akbar. Mayta' pakaunun mu aku sa haram nagsambahayang aku. Mayta' pakadtuun mu aku sa lutu' nagsambahayang aku. Sayang. Amu ini sambahayang tiyabuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Na yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, ha? Bali mari kitaniyu sa ayat ini. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. Di' ba in limabay simana nakawa' natu', in pardaakan sin Allah kātu'niyu, كونوا قوامين بالقسط. Kabayaan sin Allah kātu'niyu, ha life natu' sa dunya, sambil di' dumatung in malakal maut, straight. Straight in life natu'. Ha? Wayruun bingkuk-bingkuk na, straight sa agama. Straight miyamagan kaw sa aturan. Amu in laung sin Allah, كونوا قوامين بالقسط. Allahu Akbar. Ha? Amu yadtu in request sin Allah kātu'niyu, hati niya kabayaan sin Allah kātu'niyu hinangun natu', straight in life natu' sambil di' kitaniyu matay. Okay, ha? Bali, bihaun na isab, ini bayta' sin Allah in, unu in manga sabab, di' ka maka-straight. Allahu Akbar. Unu in manga parsababan, makapagbingkuk kaw. Kaingatan mu in mabuntul, malaingkan, duun ka lumabay sa bingkuk. Okay? Sample pag-agama. Kaingatan mu mabuntul pag-agama, mayta' di' ka makaagad? Mayta' di' ka makasunud? Amu in sabab niya laung sin Allah. ولا تتبعوا الهوى. In sabab laung sin Allah, pakasimay kamu sa mabuntul, pakakadtu kamu sa bingkuk, pasal sin napsu niyu. Napsu. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Pamasiya paghukum. Paghukum, example, ha. Na umika in judge, kamakita niya in mayaman, tigi mayaman, kindatan sin mayaman, aki bahala', na mabingkuk na. Mayta' yadtu? Pasal sin napsu niya, mabaya' sin. Allahu Akbar. Ikaruwa, apabila in hiyukum niya, lasa niya, in kuntra bukun lasa. Lasa sin judge. In hambuuk bukun niya lasa. Na, amu yadtu in parsababan na mitik pangatayan niya sa laung niya, "Dapit in lasa mu yan." Allahu Akbar. Ha, duun ka dapit sa lasa mu. Na mabingkuk na siya pasal sin agad niya sa napsu niya. Hangkan na laung sin Allah, "ولا تتبع الهوى أن تعدلوا." Ibut-ibut laung sin Allah, ayaw niyu agari in napsu hawa niyu. Pasal amuna yan in sabab na mabingkuk kamu napsu hawa. Mayta' ini di' pakaagad sa pagka mabuntul? Pasal laung niya in kumput namu' di' pwede migkami sa kamaasan. Napsu hawa na isab. Allahu Akbar. Mayta' laung niya in agama pindahun namu', in agama sin kamaasan namu', duun na kami matay. Napsu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita' ba? ولا تتبعوا الهوى. Ayaw niyu tuud laung sin Allah dihili sa chance in kaagaran niyu in napsu niyu. Pasal laung sin Allah, amuna yan in parsababan na mabingkuk kamu. Kaya, apabila manusiya' ka ma-under control niya napsu niya, laung sin Allah, surga' na kaw. Surga' na. Uli laung sin Allah, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Clear ayat. Siyu laung sin Allah in manusiya' in life niya sa dunya, miyamagad sa aturan sin Allah. Nakukontrol niya in napsu niya. Na laung sin Allah, tiyatagama ku kaymu in surga'. Allahu Akbar. Tiyatagama ku kaymu in surga'. In dalil natu' na isab, in Nabi Muhammad, iyupra ni Umar, sa hinangan bay malingkat, biyan kutsun, biyan sa kapagyapan, na laung sin Rasulullah, irihil natu' na kanila in katu' adlaw kiyama. Nalaway napsu niya. Allahu Akbar. Ha, nalaway napsu niya. Hangkan na laung sin Rasulullah, apabila dumatung kaniyu in tu, nagkangi'-ngi' na in life niyu. Tu laung sin Rasulullah. Apabila dumatung kaniyu in tu yan, in life niyu ha dunya, nagkangi'-ngi' na. One, as-suh. In meaning sin suh ini, di' mahipu'. Suh. Kāku', kāku'. Kaymu, kāku'. Ana, suh. Nagkangi'-ngi' na in life. Allahu Akbar. Kaya, yari number one. Number two, laung sin Rasulullah. Magkangi'-ngi' na in life mu sa dunya, laung sin Rasulullah. Apabila kananaman mu sa sarili mu, اتباع الهوى. In iyaagaran mu sa life mu sa dunya, napsu mu. Napsu mu iyaagaran mu. Allahu Akbar. Bukun aturan sin Allah, kanapsu mu. Na bihaun ini tabiya'. Tabiya' ra kumana. In kamatauran sin manga kasubulan natu' napsu, in iyaagaran nila. Bukun aturan sin Allah. Mayta'? Tiyu'-tiyu' ra bihaun in subul, lumabay sa kawing. In kamatauran kiyawing, awn na advance party. Unu in advance party ini, nakasiyat na asal. Bukun biya' kamaasan, magtangis in babai, ampa niya kita' in usug. Laung niya pangit in usug, ampa niya kita'. Allahu Akbar. Istrikto tuud in maas niya. Duun na sila na nagkita' sa stage. Na pangit in usug, na nagtangis. Bukun bihaun ini kiyasubrahan. Ha? Way pa nakawing, na nag-advance na. Yan, Allahu Akbar. Amu na yan, ada sikil laung niya, mag-live-in muna laung niya, mag-live-in, magtistingay. Apabila laung niya magsulut, na magpakatiyaun kita. Na, in-implement sin manga Muslim, nag-live-in muna. Allahu Akbar. Unu in barakat? Wala', wala'. Wayruun kabarakat. Pasal, in iyagaran nila napsu hawa. Wala' nila iyagaran in arrangement sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Yan in manga sample niya. Ika number three. Apabila dumatung na kaymu, magkangingi' na life mu sa dunya, laung sin Rasulullah, إعجاب النفس. Ghiyabun nafs. Mismu ikaw, kainu-inuan mu sarili mu. Bright aku tuud. Baraakal aku tuud. Sobra ka baraakal ka, maskin sini yadtu, nakaya ku laung niya nakawa'. Sa' ni-magic ku lang. Bright. Allah. Hati niya, maagiayib siya sa sarili niya. Apabila dumatung na sa manusiya' in maskin sarili niya, mismu siya maajaib, laung na, nagkangingi na tau yaun. Nagkangingi na tau yaun. Apabila in manusiya', ka mismu siya maagiayib sa sarili niya, nagkangingi manusiya'. Kaya, tumtuma niyu ha, tungka sulag laung sin Rasul, magkangingi na in life mu sa dunya. Uli number one, di' mahipu'. Di' mahipu'. Allahu Akbar. Three, in iyagaran niya ha babaw sin dunya, napsu niya. Three, number three na. Maskin siya, mainu-inu sa sarili niya. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Aku ba laung niya kaagari niyu, aku ba laung niya insakto pagpikil. Di' kumawa' sa manga, unu ba ini, manga pikilan sin manga kaibanan niya. Magkangingi na yan. Laung sin Allah, فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. Ayaw niyu tuud laung sin Allah agari in napsu niyu. Pasal amuna yan in parsababan na mabingkug kamu. Allahu Akbar. Hangkan aturan niyu ba? In sikritu. Katan-katan pardaakan sin Allah, sulam sa napsu mu. I-check na, i-check niyu, ha. Katan-katan pardaakan sin Allah, sulam sa di' kabayaan sin napsu mu. Piyapagkuntru sin Allah. Pasal apabila makaya mu in napsu mu, ayaw. Suruga. Suruga. Allahu Akbar, ha. Jakat. Di' kabayaan sin napsu in irihil mu in sin mu. Ayaw laung niya, kakulangan in sin mu. Laung sin Allah, jakat kaw. Ha, kita napsu, ha. Allahu Akbar, ha. Puasa. Di' kabayaan sin napsu mu, di' kumaun. Kay in kabayaan sin napsu mu, awn pa init, awn pa niyudtu, awn pa nihapun. Amu in di' kabayaan sin napsu mu. Laung sin Allah, stop. Na duun makita', apabila in ilabi mu in daakan sin Allah, laung sin Allah, suruga na kaw. Ugaid apabila agaran mu in napsu mu, di' man aku laung niya pakakaya ka on ulcer ku ni bang atik lang. Allahu Akbar. Ha? Na, awn sin mu, diyaak sin Allah mag-hajj. Malaingkan pagdatung mu sa, dayn sa Makkah, pauwi' mu, wayruun na usaha mu kupiya. Nalaway sin mu. Na apabila mamikil kaw, unu in nausaha ku yadtu, wala'. Kupiya lang. Allahu Akbar. Laung sin Allah, gastu kaw. Allah. Na way na pinakamahal sin tau ha dunya, apabila bukun siya bariman, way na umbul sa tau mahal niya, tabi' sin. Sin. Allahu Akbar. وتحبون المال حبا جما. Laung sin Allah, in baya niyu sa sin, laung sin Allah, nagpangkat. Allahu Akbar. Nagpangkat laung sin Allah in baya niyu sa sin. Kaya, na mika di' natu' makontrol, biya' hati parakala' niya. Malawa' kitaniyu sa daat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aturan niyu ba? Ha? Laung sin Allah sa subul. Pangasawa kaw, sa labi ka sa aturan ku, unu in aturan ku? Magdihil duri, magtiyaun, dakula' gastu. Unu laung sin napsu, ayaw na. Duun na kaw sa kid-kid yaun. Lumaki na magtuy laung niya kapabila awn na advance, na way ra sa kawing-kawing, inum-inum lang duun sa kid-kid yan. Laung sin napsu mu. Ha, kita' niyu ha. Laung sin Allah, ayaw, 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 laung niya. Labi kaw sa dān ku, laung sin Allah. Pangasawa kaw, palila'i maas sin babai, dihil kaw duri, magtipun, magpakaun. Ha? Marayaw laung sin Allah. Laung sin napsu mu, ayaw. Sayang in sin. Allahu Akbar. Magastu mu laung niya 200, 300, sayang. Allahu Akbar. Kita' niyu ha. Aturan in sikritu sin katan daakan sin Allah, di' kabayaan sin napsu mu. Sambahayang, labi na subu. Allah, naglaway kaw sa pagtug. In kabayaan sin napsu mu, di' kaw magbati'. Malaingkan daakan sin Allah, الصلاة خير من النوم. Gising! Kasupaya kaw makasambahayang, nagtimindug kaw. In meaning niya, inilabi mu in daakan sin Allah dayn sa kabayaan sin napsu mu, suruga na kaw. Yan in sikritu niya. I-check niyu ba in katan daakan sin Allah? Di' kabayaan sin napsu mu, di'. Mayta' yadtu? Sawpama piyapag-agad sin Allah. In daakan niya kabayaan sin napsu mu, na, way na taste. Way na taste. Allahu Akbar, ha? Way na taste. Allahu Akbar. Magsambahayang, magzakat, maghaj, magpuasa. Asal kabayaan sin napsu mu. Allah. Ganado. Way na taste. In sikretu niya, in daakan sin Allah, biyutangan niya napsu mu sa di' niya kabayaan, supaya makita' sin Allah in hawnu kutub. Hawnu kutub in baya' mu kāku' laung sin Allah. Hawnu kutub in pag-agad mu sa daakan ku laung sin Allah. Duun ku maatud. Duun ku makita' laung sin Allah. Hisiyu in ilabi mu. Hangkan na laung sin Rasulullah, di' pa kadanaman sin tau ha dunya in tamis sin iman. Yasa ta biya' na maawn in Allah iban propeta sa umbus hatu. Kalasahan niya ha dunya. Di' pa maawn in tamis sin iman pa Allah ha pusu' mu. Yasa ta biya' na maawn in Allah iban propeta, umbus hatu mahal mu ha dunya. Umbus hatu, Allahu Akbar. Mas mahal mu pa sa ginhawa mu, mas mahal mu sa ina' mu, ama' mu, anak mu. Sambil di' pa maawn in Allah iban propeta sa umbus hatu, wala' pa iman mu. Wala' pa, wala' pa. Kaya, yan na. Kaya, ولا تتبعوا الهوى, laung sin Allah. Ha, ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. In ayaw niyu agari laung sin Allah in napsu niyu kapasal amuna yan in parsababan makasimay kamu ha dān mabuti. Makasimay kamu laung sin Allah, malawa' kamu ha dān. Apabila agarun niyu in napsu niyu. Okay, ha? Okay, ha? Na. وأن تلووا. Sawpama laung sin Allah, katawagun kamu magsaksi', kaun tumawag kaniyu sa sumaksi', pasal kailangan, kari niya makawa' in kapatut niya o di' kaw magsaksi'. Na laung sin Allah, وأن تلووا. Ayaw niyu laung sin Allah amu ini, ibayta' niyu in nakita' niyu sa wala' niyu nakita'. Ayaw niyu na isab ibayta' in way niyu nakita' sa nakita' niyu. Allahu Akbar. Ayaw niyu kulangi, laung sin Allah. Ayaw niyu kulangi, ayaw niyu dagdagi. Allahu Akbar. Unu in duun laung sin Allah, amu yadtu. Pasal unahan sin ayat ini, amu ini, pagpatindug sa mabuntul, maski in kugdaran in napsu mu, atawa ama' mu, atawa pamilya mu, kailangan straight. Na apabila paghukum na kailangan in saksi'. Na laung sin Allah, وإن تلووا. Laung sin Allah, وإن تلووا أو أو, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أو تعرضوا، أو تعرضوا. Apabila laung sin Allah kakulangan niyu in pagsaksi' niyu, pindahun niyu. Allahu Akbar. Di' niyu utunay in kita' niyu, di' niyu itunay in amu ini kaingatan niyu, أو تعرضوا, atawa di' magmali kamu. Di' magmali kamu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal sin kiyasingitan kamu sa ayaw kamu magsaksi'. Ha, kiyasingitan. Ha, na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فإن الله. فإن الله. Sabunnal-bunnal laung sin Allah, warning ku sa katan-katan bukun mabuntul. Tikas. Allahu Akbar. Nakawa' sin lagay. Tikas. Na in warning ku kaniyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكان بما تعملون خبيرا. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun nakatapuk kaniya. In katan-katan hinang niyu, matampal, matapuk, asibi dakula', clear na clear kāku' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Managut kamu kāku' laung sin Allah. Duun sa dunya, wala' pa. Malaingkan laung sin Allah, pagdatung niyu mari sa adlaw kiyamat. Unu, managut kamu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sigurado laung sin Allah, managut kamu. Labi-labi na amu in kapangdupang. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. Labi-labi na sa pangdupang sa pagkahi. Managut kamu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Karna' kawa' natu', in kasu mu pa Allah, maluhay tuud maampunun. In kasu mu sa Allah, maluhay pasal, in kasu antara mu pa Allah, in relation mu pa Allah, musamaha. Musamaha. Ini musamaha ini, maluwag in ampun sin Allah kaymu. Allahu Akbar. In critical, kasu mu sa pagkahi mu. Pasal laung sin bahasa Arab, musahaha. Imin sin musahaha ini, kailangan pangayuan mu in kiyasalanan mu atawa bayaran mu siya. Allahu Akbar. Magduwaa kaw pa Allah, karna' talimbul mu in taymanghud mu, nasuntuk mu, di' tabukud sin Allah. Sahingga, di' kaw mangayu' kaniya kamaapan atawa bayaran mu siya sa kasalanan mu. Allahu Akbar. Hangkan na, mas mahunit in antara mu sa pagkahi mu, dayn sa antara mu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah, apabila awn kasalanan mu sa Allah, pag-ayil ka lang malumdum, pagtawbat ka sa tawbat insakto, taymaun na sin Allah. Malaingkan in kasalanan mu sa taymanghud mu, di' makaya sin sambahayang, di'. Di' makaya sin hajj, di' makaya sin pagtahajjud, di', di'. Duwa lang in makakaya, sa apabila kasalanan mu sa taymanghud mu, mangayu' kaw kaniya kamaapan, atawa ibalik mu kaniya in nakawa' mu ha kasalanan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ya, hangkan na mahunit, ha, mahunit. Ha, nagsambahayang kaw, nagpabuntul kaw, nagtahajjud kaw, nag-ikhlas kaw, malaingkan way mu iyaayaran in amu ini hak sin taymanghud mu Muslim. Allahu Akbar, ha? Tumtuman niyu tuud, ha? Dakula' ha parkala'. Nakalektur ku kaniyu, in kapatut sin taymanghud natu' Muslim, mas mahalga' pa sa kapatut sin Baytullah. Tumtuman niyu tuud. In maghajj, pagkita' niya sa Baytullah, rispitadu tuud siya sa Baytullah. Di' siya magbichara sa mangi', di' siya manakaw duun, ha? Magtasubhana, subhana, magduwaa lang, sambil magtawaf, mag-ayil, rispitu sa Kaaba, Baytullah. Na laung sin Rasulullah, mas malaggu' pa duun in rispitu mu sa taymanghud mu Muslim. Allahu Akbar. Ha? Pasal in Nabi Muhammad, nagtawaf. Pagtawaf niya, laung niya, "Dakula' kaw. Dakula' kaw ka, pasal ikaw in kiblat sin katan-katan Muslim sa dunya. Malaingkan, in kahalga' sin mu'min, di' kaw umatu." Di' kaw umatu, laung sin Rasulullah, Baytullah sa kahalga' sin mu'min. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu, in manga maghajj jahil, manga jahil, maghajj, maskin makapagsuntuk na, basta makasiyum. Man ku na biya' na, laung sin namu' in taymanghud, sabi makalurad ha dugu in taymanghud na kuwan niya. Tuwan, in rispitu mu sa taymanghud mu, mas dakula' sa Baytullah. Api pun nakasiyum ka, nakasuka sa dugu in taymanghud mu, kakiyugdanan sin siku mu. Makakaya in pahala sin pagsiyum. Sa kiyasakitan in taymanghud mu. In pagsiyum mu yadtu sunnat. Hukman niya, in pag-ayad mu sa taymanghud mu, wajib. Allahu Akbar. Ha? Amura ku may problema, na kamatauran na siya katulibagbag. Allahu Akbar. Laung sin jamaa niya, "Sheikh, di' ku matay may nakahajj aku, mika di' aku makasiyum." Allahu Akbar. Di' magpagika-ignorante. Ha? Di' magpagika-ignorante. In pagsiyum sunnat, tumika awn lugar, di' kaw makasakit, go. O gayru mika makasakit kaw. Ha? Na, ayaw na pasal, mas mabugat in pagrispitu mu sa taymanghud mu Muslim kaysa pagsiyum. Tumtuman niyu, ha. Allahu Akbar. Mas dakula' in bugat niya, in pagrispitu mu sa taymanghud mu sa di' mu siya kasakitan, kaysa pag-apas mu sa pagsiyum. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si Malik, namayta' si Malik. Si Malik, kamu Malik, ha? Imam Malik. Kada magtawaf, makakadtu pa amu ini harapan sin Hajar Aswad, "Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar." Laung ni Malik, "Di' kaw makaputing na mamung ka sa nakasiyum kaw. Di' kaw makaputing." Allahu Akbar. Di' kaw makaputing pagdatung mu sa hula', "Nakapitu aku nakasiyum." Mayta' yadtu, nakapitu aku magbiyaan. Kada aku makalipitu na, kada aku makaatbang duun sa Hajar, "Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar." Nakapitu. Way pa sala mu. Allahu Akbar. Dayn sa amu ini nagsuntuk na kaw, nagsuntuk na kaw, nakasiyum. Ibutang mu na nakasiyum kaw, na pila in kiyasakitan mu? Pila in kiyasakitan mu, taymanghud mu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam? Makakaya mamayad in sunnat sa wajib. Allahu Akbar. Ha? Yan, manga kataw-taymanghuran, hajji, ha? Na in tabiya' ra kuman in kamatauran paghajji Pilipino na ignorante. Ignorante, Allahu Akbar. Di' mangasubu. Na in Sheikh Mambu ini, na laung niya sige lang. Pasal mabuga sa sunud maghadji, way na magad kaniya. Napsu na isab. Ha? Napsu na isab laung niya. Ayaw niyu agari ha Sheikh yan. Kari kita makasiyum. Allahu Akbar. Na in Sheikh Mambu ini okay na lang. Allah. Pasal napsu na isab. Di' pwede laung niya di' pa rin kamu tangka sunud laung niya hadja way magad. Sin na isab. Allahu Akbar. Ha? ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. Oras laung sin Allah, di' na kamu magad sa aturan ku ka in agarun niyu napsu niyu, mabingkuk na kamu laung sin Allah. Mabingkuk na kamu. وإن تلووا, apabila laung sin Allah ka magbingkuk kamu maskin tiyu-tiyu lang. Sumimay kamu sa aturan ku laung sin Allah, maskin tiyu-tiyu lang. أو تعرضوا, atawa tumaykud na kamu sa aturan ku laung sin Allah. Na di' na aku laung sin Allah, ibayta' ku ha lawm kaniyu, فإن الله. Sabunnal-bunnal in Allah, كان بما تعملون خبيرا. In katan-katan action laung sin Allah, wayruun nakatapuk. Way nakatapuk laung ku laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Record katan, managut ka kāku' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan in ayat yan, ini bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balikan ku ha, kailangan tuud kātu'niyu. In itu di natu', in jiyanji natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na in labi marayaw para akal manusiya', gamitun niya in agama Islam, negosyo niya. Biya' ini negosyo. Bukun in meaning niya in magpabayad. In meaning niya, katan oras mu, kailangan awn usaha mu sa agama Islam. Ha, makaubus kita ini magsambahayang, biya' ini, dakula' usaha. Pag-uwi' natu' pa bay, na, kada oras i-total mu, awn na usaha mu sa agama Islam. Biya' da isab lecture ku kaniyu, ha, kada adlaw, na, yaun sa harapan natu' basket. Biya' palingki basket yaun sa harapan natu'. Na ikaw in magluun. Unu in iluun mu duun? Makahilu? Laung sin Allah, go. Atawa in iluun mu duun gold? Ikaw in magluun. Allahu Akbar. Pag-ubus sin 24 hours, mig na isab yadtu basket. Sumubli na isab basket kunsum. Ikaw na isab magluun. Allahu Akbar. Biya' ini shortcut niya. Na in labi marayaw, kada 24 hours, na bistahun mu in, unu in nakaluun mu duun. Pila? Unu in taud niya? Bistahun mu. Allahu Akbar. Ha? Laung mu, medyo hapit mahipus in karayawan. Alhamdulillah. Bukun laung mu, nahipus in kakangian. Na nag-critical life na dunya. Hangkan na laung sin Umar, حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Bistahan niyu na muna laung sin Umar, in nakaluun niyu sa basket yan. Sari pa dumatung sa adlaw kiyama. Pasal masipit in tumutal in malaikat. In manusiya' tutalun diyari ha dunya in nakaluun niya basket, kaluhayan na siya magtutal in malaikat sa adlaw kiyama. Allahu Akbar. Ha? Na biya' yaun. May Sabtu. Unu in nahinang ku marayaw? Nakapagsambahayang aku, nakarungug aku sa lecture. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar, ha? Kaina maynaat, na awn nakapainum ku sa kapi. Kaina maynaat, awn kiyarihilan ku hambu pilak. Biya' yadtu in manusiya', magnegosyo kaw ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Negosyo yadtu. Maya, kaina alas 10, na awn nalawa', na nahinduan ku sa daan mabuntul. Dakula' parkala'. Kaina maynaat, awn nangayu' kāku' tabang, kiyarihilan ku 20 pesos. Dakula' da isab parkala'. Allahu Akbar. Kita' niyu ba si Umar? Si Umar, si Abu Bakar. Si Abu Bakar. Pag-ubus magsambahayang subu, na yadtu in manga sahaba. Pagsalam sin Rasul sa subu, laung sin Rasulullah, "Hisiyu kaniyu in nakapanaraka?" Laung sin Ali, Umar, "Ya Rasulullah, way pa kita di' nakaguwa', di' pa kita lawm sambahayang." Laung ni Abu Bakar, "Aku!" Ha? Laung sin Rasulullah, "Hisiyu na isab kaniyu in nakabisita sa taga sakit?" Laung niya, "Ya Rasulullah," laung sin manga, "Ya Rasul, yari pa kita, way pa kita nakaguwa'." Laung sin Abu Bakar, "Aku!" Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na laung sin Rasul, "Ya Umar, biya' diin yadtu in ikaw in nakasambung sa nakapanaraka bihaun? Sa subu ini, nakapanaraka biya' diin?" Laung niya, "Ya Rasulullah, dayn aku ha bay. Awn bata'-bata' yan," laung niya, "piyaagad ku, Na nagdara laung niya sa pan ama tugas. Pan laung niya nakabinabay, diyara niya, kay na in adat sin bata'-bata' magdara sa pagkaun. Paglabay namu' laung niya, duun sa niya, laung niya, bigu miskin-miskinan, kiyawa' ini dihil ku. Nakapanaraka aku laung. Allahu Akbar. Na biya' diin laung niya nakabisita ka sa miyatay, nasasakit. Laung sin Abu Bakar, "Ya Rasulullah, harap ku mari pa masjid. Hiyapit ku in nasasakit ha bāy yadtu, kiyalabayan ku. Kiyumusta ku? Kumusta na siya?" Nakaziyara ku laung niya nasasakit. Kiyumusta ku? Laung sin Rasulullah, "Ya Umar, ikaw lamud kaw sa magpi ha lawang sin surga', hawnu kaw mabaya'?" Allahu Akbar. Si Umar, lamud siya, siya hipapiun. Umar, hawnu kaw mabaya' sumud ha surga' Firdaus, Jannatu Adn, Jannatu, ikaw in magpi. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Si Usman na isab. Usman. Kay na si Usman, alamud sa manga sahabat sin Rasul mayaman. Dakula' in asinda. Sambil maas niya pa, mayaman. Pagdatung pa Madina, awn duun kalut ha pagkawaan sa tubig pag-inumun, ay in tagdapu Yahudi. Yahudi. In manga Muslim, kahunitan ka Yahudi. Na in Yahudi, kuntra in Muslim. Laung sin Usman, dahun ku magbichara in Yahudi ini, kabihun ku in kalut yaun. Basi mabaya' laung niya, "Name your price," laung ni Usman. Ibayta' mu na pila in kabayaan mu, kabihun ku. Laung sin Yahudi, di' hipagdagang, di'. Na laung sin Usman, tunga' in bihun ku. Tunga' lang. Na laung sin Yahudi, approve. Unu in tunga'? Na laung sin Yahudi, hangka adlaw kaymu, hangka adlaw kaku'. Amu in tunga'. Allahu Akbar. Nagsabut na, binayaran na, name your price sa tunga'. Binayaran na, tunga' mayaman. In Yahudi, kada magkawa' in manga tau duun magbayad. Yahudi. Amu ini araw sin Yahudi na magbayad in tau. Araw sin kani Usman, libre. Libre. Allahu Akbar. Na laung sin manga tau, i-recite natu' in araw ni Usman, kadung kitaniyu maglinya. In araw sin Yahudi, di' kitaniyu maglinya, ka magbayad kitaniyu. Araw sin Yahudi, wayruun tau. Araw ni Usman, nahipuy tau. Laung sin Yahudi, critical ini, kari na aku laung niya makaganansya, kaway na. Allahu Akbar. Kiyadtu niya si Usman Yahudi yaun. Laung niya, "Usman, magsambi kita." Laung ni Usman, "Biya' diin?" "In araw mu, araw ku. In araw ku, araw mu." Laung ni Usman, "Approve." Approve, laung ni Usman. Migsambi siya, nagsambi siya. Naglinya na in manga tau sa araw ni Usman. Pagkita' Yahudi, laung niya, "Kaku' yan, bayad kamu." Ana in katan manga tau nakalinya nagbalik. Minuwi', tagaran natu' laung niya kunsum, amu ini kani Usman. Kunsum, nahipu sin linya. Laung sin Yahudi, "Wayruun pag-asa ini, makausaha kita kan, naubus si Usman pa libre." Kiyadtu niya si Usman, laung niya, "Usman, bayari na katan. Bayari na katan," laung niya, "in amu ini kalut yaun." Amu ini sabab, nakawa' ni Usman in kalut duun sa Madina. Allahu Akbar. In tagna' pagdatung duun sin manga Muslim, ulu niya Nabi Muhammad, in nagkumput sa kalut yadtu pagkawa' sa tubig pag-inuman Yahudi. Yahudi, Allahu Akbar. Kita' niyu, si Usman. Allahu Akbar. In akal niya sa agama Islam. Natiknikan Yahudi yadtu. Natiknikan. Libre kaniya. Na way na mamisa Yahudi. Allahu Akbar. Diyugalan Yahudi. Laung niya Usman, biha na katan. Nakawa' sin Muslim. Allahu Akbar. Ha, yan in manga sahaba, in akal nila, priority nila, adlaw kiyama. Adlaw kiyama, Allahu Akbar. Hangkan yadtu timpu na isab, amu ini awn sahaba duun sa Madina, at timpu sin kamiskinan. Pobre tuud in manga tau. Nangumpra in hambuuk, mari si Usman da isab, si Abdurrahman, in manga anjid sahaba ini. Nangumpra sa Sham. In unta amu ini nagdara sa, amu ini manga dagangan na unta, 100. Gatus. Bari in katan-katan manga nagtitinda sa Madina, amu ini kiyarungugan nila in sung na dumatung in, amu ini manga nangumpra, miyadtu na. Sa amu ini sahaba yaun nagtaglabu sa amu ini alta' yaun, laung niya, "Pila in kapital mu?" Laung niya, "Sir," laung niya, "100." Na laung niya, "Biyun ku kaymu 300." Hati niya awn 200. Laung sin amu ini sahaba ini, awn nagkuntak kāku'. Mami, laung niya, sa in 100, hinangun niya 1,000. Hati niya 10%. Laung sin manga negosyante sa Madina, wayruun kaingatan namu' negosyante di sa Madina, makakaya mami sa biya' yan. Pero yari na kami katan natipun in makaya namu' hadja, 100, pausahan kaw, 400. Hati niya mahinang 500. Laung sin sahaba di', pasal awn nagkuntak kāku', in 100, 1,000. Allahu Akbar. Na laung sin manga negosyante sa Madina, di' namu' makaya. Tawagan na in amu ini, nagkuntak kaymu yan na magdaragang di sa Madina sa in 100 na hinang, biyun niya sa 1,000. Allahu Akbar. Na laung sin sahaba, in nagkuntak kāku', Allah. Kawaan niyu na libre. I-distribute sa manga miskinan. Pasal laung sin Allah, in hambuuk karayawan, times 10. Allahu Akbar. Na di' katu'taniyu manga mayaman biya' yadtu, na laung niya di', Allahu Akbar. Dakula' sin. Allahu Akbar. Dakula' sin. Hangkan na, masipit kitaniyu makaapa sa manga sahaba. Masipit. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu, ini bayta' sin Rasulullah, kawaan niyu in pag-agama niyu sa manga sahaba. Allahu Akbar. Kawaan niyu in pag-agama niyu sa manga sahaba. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Kawaan in pag-agama niyu sa pag-agama ku iban pag-agama sin manga sahaba. Apabila di' kamu kumawa', duun ka dumugayn pa kamu, na amuna yan in tiyawag, nalaung. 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 Hangkan na manga kataw-taymanghuran, mangurang mataud bihaun, namayta' in Nabi Muhammad. Tura diyu. Namayta' in Nabi Muhammad. Hambuuk adlaw, in Nabi Muhammad nagbalis. Lagi mursid. Taghara nagbalis in Nabi Muhammad sa laung niya. Diritsu. Laung sin Rasul, amuna yan in agama ku, yan diritsu. Diritsu. Amu in diritsu sa surga'. Allahu Akbar. Dumatung laung sin Rasul sa akhirul zaman, kita' niyu bihaun. In awn duun manga agama mataud, mabanus, sakit niya. Left, right, left niya mataud agama duun laung niya. In katan laung niya yan, agama yan, awn nagtitindug duun na ulama, saytan. على كل سبل منها شيطان, laung sin Rasul, يدعو إليه. In katan yan manga grupu yan, na awn nagtitindug ulama. Siya kari kamu, kami kimugdan. Amu ini mabuntul pag-agama. Na laung sin Rasulullah, in yadtu ulama saytan. Allahu Akbar. Unu hadja in agama kimugdan, hambuuk yaun. Unu yan? Unu in pag-agama ku iban pag-agama sin sahaba ku. Period. Allahu Akbar. Ha? Hangkan apabila awn ulama dumatung kātu'niyu, magda'wa, magnasihat, wala' na pag-agama sin Rasul, amu saytan kaw. Yadtu na kasurukat niya. Maskin dimatung pa in pungut niya pa lupa'. Maskin in kupiya niya biya' bay, laung mu saytan kaw. Tumtum, Rasul, bukun kita in amung, ha. Bukun aku in amung, Rasulullah. هذا سبيل الله. Amuna ini laung niya in dan agama sin Allah. Hambuuk lang. Kaya, ampa niya biyasa, Suratul An'am, إن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. In yan laung sin Allah, hambuuk na in dan ku. Malaingkan mataud in manga kid-kid niya manga dan. Na ayaw kamu tuud laung sin Allah, magad duun na, kamalawa kamu sa pasing laung sin Allah. Biya' tiyapsiran sin Rasul, nagbalik sa hambuuk, amu laung niya in agama, ay sakto, hambuuk. Mataud in manga agama sa kid niya, nagbalik. In katan-katan agama duun, awn ulama niya pungutun. Awn pa itu, awn pa pakapin, may nakagraduate sa guwa'. Allahu Akbar. Malaingkan mismu Nabi namayta', laung niya saytan. Saytan laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ya. Na unu na isab, in ipangdupang sin manga ulama yan, kātu'niyu. Unu in pangdupang nila? Miya, di' man manjari in katan-katan way nahinang sin Nabi Muhammad di' natu' hinangun. Pasal laung sin manga ulama, katan way nahinang sin Nabi Muhammad, di' pwede hinangun. Kabid'a. Na laung sin sibilyan ini, bunnal mamu bunnal. Allahu Akbar. Kita' ba laung niya? In Nabi Muhammad, way nakapag-mic. In Nabi Muhammad, way nakapagsamin. In Nabi Muhammad, way naka-lecture sa biya' ini. In Nabi Muhammad, way nakasakat sa plane. In Nabi Muhammad, way nakasakat sa sakatan. Di' makanjari laung niya ipamung natu' katan way nahinang sin Nabi Muhammad, di' makanjari hinangun. Allah, sambungin niyu in yan na ulama, tulibagbag yan. Ha, hoy, ulama. In hinang sa dunya duwa. Hinang sa dunya duwa. Awn dunya, awn agama. In katan-katan parkala' sin dunya, way nahinang sin Nabi Muhammad, basta bukun haram, go, hinanga. Pasal parkala' sin dunya. Allahu Akbar. In Nabi Muhammad, way nakasambahayang sa tiles. Pag-tiles kaw, kaniya in improvement sin dunya. Allahu Akbar. In Nabi Muhammad, way nakapag-mic. Pag-mic kaw. Allahu Akbar. Bukun parkala' sin agama yan. Okay, apabila parkala' sin agama, katan-katan way napag-agama sin Nabi Muhammad, marakan niya pa naraka'. Di' sukat niya. Parte sa agama, katan-katan way nahinang sin Nabi Muhammad agama, makanaraka kaw. Bika hinangun mu. O bika parte sa dunya, hinanga. Maskin way nahinang sin Nabi Muhammad. In Nabi Muhammad way nakabisa kotse, pamikat sa kotse. In Nabi Muhammad way nakapaghinang sa bay bungalow. Hinang ku sa hinang bungalow. Pasal in yan, parkala' sin dunya. In Nabi Muhammad way nakapagsaput sa Doktor Martin, way nakapagsapatos. Allahu Akbar. Pagsapatos kaw, pasal in yan parkala' sin dunya. Okay. Pasal in awn duun manga ulama, ulama sin saytan, piyapaglamugay. Magkaagad kamu sa manga ulama, di' pwede hinangun in way nahinang sin Nabi Muhammad. Ngari na kitaniyu sumakat sa jeep. Way nahinang sin Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Di' na kita sumakat sa plane. Kay nakasakat in Nabi Muhammad sa plane. Allahu Akbar. Ha? Unu kapag ini akal mu? Hangkan awn yadtu pag-lecture ku nag-text. Umi kabiyaan ustad, katan way nahinang sin Nabi Muhammad hinangun, na igay samin mu yan. Kay way nagsamin in Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Ini pakita niya tuud kaignorante niya ha agama. Allahu Akbar. Duman niya. Kaawn yan tabiya', awn yan manga ulama biya' yadtu, mangdupang. Mangdupang sa parkala' sin pag-agama, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Bukun niya kahanda niya magpabuntul sa agama ka mangdupang. Mayta' yadtu? Laung niya di' kita karihilan sin atawa kasisipan. Allahu Akbar. Di' kita laung niya kalasahan sin kawman, umi ka magpa-straight kita. Allahu Akbar. O manga biya' na. Yan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Way na oras natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.